Nah. I lontar cara kamus saya. Bungut ciang kalau pelajit pada ilmu nih gumi Pangsan dah. Pangsan. Wah, lagu nang bener. Pangsan. Pangsan, dija aksarané? Pangsan itu dua. Ini mana aksara Pangsan. Pang. Pang. San. San. Ya boleh. Sebenarnya sang tuni bo dua pesu. Tapi tahan jang. Ada sing tahan, pesuang atas. Sing ngomong. Man saya ada datang yang kan kerauhan. Siapa yang mendatang yang kerauhan itu? Siapa? Tuh, yang datang itu. Yang merauh ke dia. Montor ci apa ci? Cang. Terus saya nggak dioli ada nih. Apa? Ngetap, ngetap. Ternyata ada istilah baru nih. Ngetap, ngetap, ngetap. Sobeten tanah seduur langit. Sobeten pungset seduur entun. Nah. Sobeten pungset. Né panugrahan liak ané seken. Yén né man ngereh. Oh. Iya. Aduh. Kal kéné, ah. Luar biasa, semeton titiang sareng sami. Wari Ida Betara Dalem Pangsan niki mula keren. Pura baru, serba baru. Gamelan baru. Kondén sempat merada. Gumi Badung, bro. Wéh. Sorry ya, sorry ya. Nyén dong ngomong gitu. Berarti dukung nyén nih. Nah, malu, cang nih dukung cang. Sejiwa, bro. Wah, asal bo ngraosang Calonarang, jeg pasti misi ngundang. Misi ngundang. Makanya niki raga sareng sami memperteguh, memperkuat, mempertebal jati diri raga di Bali napi adat, budaya, seni, tradisi, agama, seken lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, wangiang lan sareng-sareng, ngrastiti gumanti jagat duéné sida rahayu rahajeng. Bin 4 hari niki ampun nyoblos. Élingang. Hari nika ada dua event besar, semengan pemilu, sore Valentine. Yén Valentine nika liu pacarané, yén pemilu nyemak lima kartu suara, celek, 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 celepang. Yén Valentine, wah, uling siang. Menak nuntun Ida Widyadari. Ngider buana dumun, Negara Gunung, bin ke Bedugul, bin ke Canggu melali. Bu kénten wau raris masiram ring beji lan panglukatan serta swimming pool suang-suang. Wusan punika malih ngider buana. Rah, daging upacara minakadi coklat. Keliling to. Wusan punika wau ngereh genah payadnyan. Mamungkah, nglukar wastra, mendem pedagingan, ngingsah. Nih, ané penting di ngingsah itu. Setelah ngingsah, wau raris budang bading nika gelar canggoné. Gén tunu, gén tepengah. Busan kita wau mapenauran, wau raris nglinggiang ka payogan suang-suang makelo. Makala mangkin lan generasi raga di Bali sareng sami pamekas ring pangsan, kéngkén carané pang nyak saja ajeg budayané né, né penting. Dija wak magambar mai. Jojo. Hah? Oh, iya. Mana nih, Bah, cangkem kan bani. Ya, nak. So, betén tanah. Pusing nih, sing. Nyeh, tiang asal bo Jero Mangku Komang Gases ngundang nak sebetén tanah to, ulet gén pesu. Betén tanah no, seduur langit, krébék. Makanya mara krébék nelpon di pangsan niki Pak Mang Guntur, asal bo nelpon to, panitia paling sakti to. Sing ngenah, selem to. Guntur. Jené gitu. Nyumah Paman, éngkén, saudara, tanggal kuda, tanggal 10. Pas libur tenang to, kampanye terakhir. Iya di pura, pura jal, pura dalem. Wis, pura mara pragat, bro. Hébat mula dini. Lén ajak gumin tiangé. Mara man masih ngidih ibah di Badung to. Pidan seken-seken ibah purané. Ada. Nah, seken to, makanya raga bersyukur hidup. Apa yang menjadi modal dasar pembangunan di Bali? Karena pariwisata berkembang. Apa yang menjadi basic pariwisata di Bali? Karena adat, budaya, dan seni iragané luar biasa. Né ané harus jaga tekekang sareng sami. Tamuné ke Bali sing ja ngalih hotél, tamuné ke Bali sing ja ngalih gedung-gedung ané matingkat, nak ngalih nak ngegelang barong. Kerauhan. Dua dia. Nah, kerauhan to cuma daya kerauhan sadar diri beda to. Ibu. Kita bin mundur, di mundur sandalé keles. Liu jani tren sudah menjadi tren. Yén sing man kerauhan, sing keren. Uman dia kita kan kekurunan dia, kalau duduk kerauhannya ini. Aduh, semenjak beliang HP sing teng kerauhan. Ya pidan terus kerauhan. Ada beliang HP iPhone ini kini tuh. iPhone apa? Paramek apa ada itu? Tahu nagih Promax 14 tuh, iya, beliang Promax raga Paramek amat tuh. Sakit nasib mikir itu. Pijek terus begini di abdi pura. Asal bo mabanten mikén purnama, pang telu ngunggahang canang, besik ngunggahang di Instagram, dua ngunggahang di TikTok, ketiga mara di pelinggih. Nanti kadi bengong betarané kéné. Kelusan ngunggahang di pelinggih to. Nak kéto zaman ini kangen sampai sambil menet idang to, mau menet. Ni limané ngisi dupa, ni ngisi HP sambil kenyem-kenyem kéné. Sing dupané tolih. HP-né terus nak live TikTok, sap mulai dupané sanggul timpalné bekena. Kudus nasi timpalné dong. Dadi raga menggunakan teknologi tapi jangan kebablasan. Ingatlah hal yang bersifat sakral dan ingatlah hal yang bersifat profan. Jangan yang profan disakralkan, apalagi sebaliknya, yang sakral kita buat menjadi profan. Harus sesuai dengan garis, harus sesuai dengan rel. Pang tetep tenget, pang tetep saja, pang tetep iraga dadi nak Bali. Kedunas titiang ring semeton sami, titiang lah nyama ni calonarangé kondén amen apa-apa ni. Ija, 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 binuang ukur ilang. Ija, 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 timpalé binuang ukur, ija. Timpalé binuang ukur, ija, ija. Kéné, kéné, binuang ukur, kéné, ija. Abang iba botol Aqua nang ija. Nah, ya, ya, ya. Beling di belakang tuh. Nyonyo beliang BH apa? Kleng. Keras dia munyi nak cerita. Kleng gitu. Bel, ada, Bang? Wirata. Khusus ngundang léak malam hari ini. Sing tepuk ci liman pragina nyangklep. Suud gamel. Ajan ci, cang lantangang ci sing bisa ngigel. Né bawakang ci bebungut lantang, ci sing bisa matolihan ci. Béh. Bedén, bedén bungut ci kecuh ke dadong jai. Hah, sing bani ajak bungut dadong ci. Da ci macam-macam, suksma niki ring segegong sancita karma pala. Sampun. Antara kéné né luung kayu né, né kesel gong itu. Béh, coba kenapa darah ci? Walaupun gong seperti itu, itulah penentu dari sebuah gamelan. Da ci pernah menghina ané madan gong. Né penentu. Yé, yén sing mamunyi gong sing berangkat, ada ané pada wangi. Sing masih ada nepak, sing mamunyi. Sing karuan. Lu mungkin cuma aja celok yo. Gitu yo. Cuma cang celok, ah, gitu ya. Nah, kalau pelajaran itu cing ngalih, itu tungguh né dingan né ngedék nak dingan. Celok gong. Né mara adané gong magedék ban gong pulu. Sing dija meli tungguh. Eh, dija meli. Gedé lu aja jojoné gede, gede, gede. Sing seken pel dija meli tungguh né kita pel. Cin. Meli tungguh né. Iya, da memandang tungguh nak ada tungguh né baru tapi sing édéng ya ci. Macam-macam ci, gumi Bangsan coy. Badung né. Di Bedawang ci Badung. Badung, Tabanan, bekerja sama, Bro. Iya. Iya. Tuh, tuh satuané. Sejiwa. Dia bungut ci. Dini. Dija, dija, dija nguyak. Sing dija cang kampanye hari, hari terakhir jani tuh mani cang kampanye juk ke cang tuh. Udah gitu. Ratu Betara, sejiwa Ratu. Yang Betara aja sejiwa. Kalau tidak ada restu Ida Sang Hyang Widi Wasa tidak mungkin tercapai hari ini. Sepakat? Ini nih manci ini. Injek manci tambahan kasa bini gulung. Dia baca kasa naik. Benang nas nih. Deh kéto muné banyak semangat pemuda raga sebagai ané bekelih-kelih berterima kasih terhadap pemuda yang mau melestarikan seni budaya Bali luar biasa. Hebat ya. Deh ci macem-macem di ini gumi Bangsan coy. Bangsan. Eh Déwa Ratu mih luwih sajan pura dija bengalih penonton pang man nyibak angkén. Gigi segede. Oh, enak gitu. Wah. Sudah. Dini penonton liu né témbok. Aing nak mula kéné. Pantilan. Sing benyang yang tan anu jek di sétra ada. Né jimat langsung kena ditu. Sing perlu ngaé bangké bin bet dukut. Lajin bocil mau tongos tenget né apa tawang ci Bro Dalem? Cén tongos Bali sih. Eh, Bro Dalem né. Cang gua berpikir. Tawang baju ngomong Bro Dalem linggih itu Bro Siwa dini. Masa? Iya, dija cing alih Siwa dini melinggih. Di dalam. Au. Adi patung Rangda ke di sini, Yu. Iya, karena pasti ci berharap cang orang al gitu. Sorry. Au. Sorry ya. Oh, Pura Dalem nih, oh. Au. Nih, bangkau misi. Linggih Ida Betara Siwa. Siwa dini. Oh. Anggar Pura Dalem di mana pun Pura Dalem tuh patuh artinya wangi. Oh, patuh Pura Dalem. Iya, patuh di Petang, dini patuh Siwang. Melinggih. Bu, iya patuh Pura Dalem itu ngudiang ai dalem bin jumah jadi batu yang. Sedini nak muspo cepok. Iya, joh itu. Oh iya patuh tuh. Patuh Siwa melinggih, kayak sini. Dija Ida melinggih. Di, itu. Ané cénan kena Ida melinggih. Iya. Kenal sih jak Ida. Jangan. Au. Eh, lihat nih, boy. Sing luwung sanding ngacamu nyuci oling ya Ida. Ci sing nebo Betara, ci. Yén sing jadi nebo Betara, suwun jadi mangkau. Weh, sombong ci ku. Bekuwit ci nyegam. Menci masih orang cang suwun ada mangku. Sama mangku curhat nih. Aja ci sing nebo Betara, lo berarti. Eda sombong. Iya, ci kita, ya, sing nebo Betara. Sing. Serius? Serius. Eh, seken ci sing nebo Betara. Sing. Dengan puan ngayah di Pura Dalem ci, ini betul. Oke. Bedésa ci, ini betul ngomong. Lu bedésa biasa ngénter pamargi. Benar, inggih. Eh, krama sareng sami melinggih mangkin duaning Ida Betara pacang medal. Oh, nyén, nyén. Aduh. Betara. Bu, ci. Bu, ini do. Ho, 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 ho. Si, si. Wah, ada kok dia orang dong, kan? Makanya isi kekerep nih, ini isi kudung. Makanya belajar menci angkara nah lingsir-lingsir pidan dija nang ngena aksara. Dija. Patuh cara pelinggih sing ngena, tapi ada. Dija aksara. Dija aksaran pelinggih. Ulap-ulap kan. Sing ulap-ulap aksara né kesurat, ané aksara pelinggih dija. Angkara nak pidan ngorin di jero-jeroné, jero-jeroné suang-suang ngorin ngejin jun tandeg. Oh, oh, niki wénten ta di sing ngejin jun tandeg? Hari? Di kising, di pelinggih ada. Kising. Tahu apa di pelinggih ngejin jun tandeg, tahu apa aksaran pelinggih? Ada bisa. Iya, angkara ada péré, ada coblong, ada né madan caranan. Péré. Péré simbol né madan candra. Coblong. Coblong simbol né madan windu. Carat. Carat simbol né madan nada. Angkara candra, windu, nada, to aksaran pelinggih, pada wangi, kadang ini awang naik. Oke. Pelajaran bagi ini, cek buat. Tak pasang tidak. Nyén wingin cicit. Cing. Betara nih. Betara apa cing ini? Ih, dalam tubuh manusia terdapat atma. Atma adalah percikan terkecil dari Sang Hyang Widi. Oh, Betara, Ci? Betara, makanya aksara di awaké masih. Adi aksara di awak. Ada ci di pelinggih ini masih aksara. Tidak manusia aksarané. Ang, ah. Ang, ah, iya. Ang ini di kolongan. Adi kolong. Asal sing man iya panas kolong ang. Oh, ang. Asal buat lah iya ini kering. Ah, orang aduh ang di kolong. Ang asal buat ini telah iya beten ah. Adi gitu. Asal pesu iya ah. Udah ah ini. Ah ini makanya ang kelawaning ah. Penemuan ang ya ah ini, Jo. Pasang nih. Oh, di bungsat nih. Nih. Ada orang Cakra Kundalini ini. Cakra Kundalini ini muter aksara sang bangkang angin namang sewaya ang ah ang ah ongkar nunggal maring sabdo waidep. Wih, enggal sih melinggih. Enggal jani melinggih. Bungut sih. Oh, dini matemu? Dini matemu, dini nyakan aksara dimasak aksara. Oh, dimasak aksara. Makanya bahasa Inggris apa masak tuh? Ku. Ku, makanya gabungan nih angku ah. Ané mara beserem. Ané né dicuci mana aksara? Di lontar cara kamus saya. Bungut tiang kalau pelajit bari lemone gumi pangsan dah. Pangsan. Wah, laguna menang. Pangsan. Pangsan, Dija aksarané. Eh, pangsan itu dua. Ané madan aksara pangsan. Pang. Pang. San. San. Sing kéto gumi aksara pangsan to aksara dija? Dija. Dija ang né. Dija ang né. Di malu ang né. Di malu? Nggih. Gumi Pangsan tuh guminé Pangsan, Peangsan. Peangsan. Ang dija? Di muka tongosnya, makanya sétrané mulu ketemu ke tengah. Uluné ke tengah. Masa begitu? Ini ngorin kucit né pesu nah. Eh, ci ilmu aksara tengil man ci, eh. Aksara. Né ngomong Pangsan, né udah wajib nang Pangsan. Udah ngomong ci Pangsan, kéngkén Pangsan. Ih, Pangsan tuh perlu kita bahas. Kenapa perlu? Anggo orang Pangsan, angné di muka. Angné né. Pangsan. Ya, ini dulu nih. Ini dulu. Iya. Ini sebenarnya. Né jelema bungut ngrepet sing nawang unduk. Setiap wilayah memiliki aksara masing-masing. Pangsan. Pangsan. Carang Sari, carang rang ang di tengah. Ang di tengah. Makanya sétranya dia di tengah. Yén Pangsan ang di depan, sétranya ngulu. Mungkin sih. Di ulu sétrané. Ini malu. Kok besi bulu ada masalah apa? Ada masalah gembrong, bro. Udah pasangan cek amah sih ada dong. Dah, awak bani ngomong. Né baru borin cak ada ci bani ngawak ngomong, kecuh bungut ci ada dong jan. Kecuh bungut ci ada dong jan. Tuh, bawa macam-macam, cing. Nggih. Nggih, dot bungut ci kecuh dadong, jai. Oh, sesap cang gua dadong, cing. Cing, itu dadong cing sesap, cing. Sesap, sesap, sesap. Sesap, cing. Nggih. Cium, cium. Wih, kalau selera ci kelas dadong. Ih, ibu melahirkan. Ajak dua melahirkan. Aja, ci, lemah lengah tuh. Nggih. Ci, kemudian coba besau. Ya, boleh. Sebenarnya, cang lituni bawa duit pesu. Tapi tahan, cang. Karena sing tahan, pesuang atas. Apa ya kena ngomong? Oke, oke lah nih. Eh, lén belamat. Ci lemo sing ngomong lek, ci. Eh, ci lemo sing ngerti, ci kadé suba arah-arah nih. Apa? Wah, arah, arah nih. Barah, ngo. Cang, cang, ini jam 5 betelepon aja Pak Mang Guntur Madu. Enggak deh. Eh, jam kuda ci berangkat, cang ngigel malu di Koripan, Pak Mang. Heeh. Sekitar jam 9 malu berangkat. Di liwat dija, Carang Sari di Sétra tuh nak tenget. Oh, saja. Oh, mau ingat lah. Begitu ingetang itu. Oh, ya lewat itu mulai ngebel, mulai harus sih. Usan bocah ke itu langsung cang nelpon. Pak Mang, tiang ampun di Sétra gitu. Jadi telepon jadi. Kok ngebel. Eh, bojog ireng. Maksudnya ngebel ya cing lah montor, montor sini beci, tit, tit, ngebel. Baru. Ada aja sih ngerti. Nih, motor apa nih? Kita malah ngaji. Jangan, ya 3 hari kan dioli apa kan aja? Ah, motor apa nganti oli tiap 3 hari? Montor ci apa ci? Terus saya nganti oli ada nih. Apa? Ngetap, ngetap. Ternyata ada istilah baru nih. Ngetap, ngetap, ngetap. Yang cang ngajak kurenan nak kéto, cuma men ngajak panak, terus bobok ke bengkel, Bu. Kéto ngajak kurenan sing jado ci. Mai jani Pak begitu, sing kéto. Bobok ke bengkel yuk. Dioli kéto. No, ci, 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 ci jelék, ci minum misi ngomong, ci ajak kurenan aja sing kéto. Enggak. Oné kan. Hah? Jumah cang ada kéto. Enggak. Gini terus. Oh, enggak lagi ajak kurenan, eh? Stroke. Eh, sekan. Oh ya, Mas, sebenarnya tarik luar biasa. Bocah uli bagian doang pangkat ini tuh, weh, lewat jalan, apa jalannya nih? Sembung. Sing, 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 nih, nih, nih. Jalan Raya. Soalnya orang apa? Ah, sing, sing, sing. Sange. Ah, sing, sing, ah, sebelah atas. Jalan aspal. Oh, jalan aspal ini bener. Ruwet tuh bungut sih sebenarnya. Ruwet, ruwet, bisa terlambat. Seret, gitu. Hei. Ah. Terus, Wah, salib sih. Salib. Kok jadi, ah. Itu jadi salib. Salib. Buat kira. Apa sih? Iya, malu. Udah belum mundur sih. 40. Wah, di kita nyalip. Parkir sing jalan. Cang busan di pura papat nyalip Pajero. Masane? Serius? Oh, Pajero mangkunya salib lah. Terus Pajero, Pajero tuh kan. Wong nih jalan ini nih. Eh, ayam mau mulai tarik ini cepat. Tarik cepat. Cepat tarik, anu sih motor ayam aja. Pas yo nya. Tahu? Cepet tarik. Masa? Oh, 4 bulan sing maya cepet tarik. Ini tarik. Dealer nih. Kamu nggak bayar 4 bulan nih, saya tarik cepet-cepet kakek. Eh, cilak mbah. Enggak. Pesu ngebles, nih ada gamel apa latihan? Yang latih, yang latih. Yang kada sebenarnya nih awak-awak ibaratnya sebenarnya pedang. Tengil bocah. Yang ajak keladi bisa. Eh, titiang nunas ring Segegong. Oh, oh, malu. Oh, malu. Ada Pak BPBD. Apa? Nih Bapak Badan BPBD nih. Ngebut. Lu, Lagu dengan daerah nih, Ci. Kadén nyemprot lagu tuh. Hei, kalau banjir. Nah. Lah, ati, segegong pelatihan. Ih, ring segegong. Hah, au, au, kedua, mbok. Pedet kecungut aja dok. Nggih, kawitan anduk Parama Santi. Aduh. Mana ple, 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 ple. Inggih, tiang nunas ring segegong. Oh. Biasa. Cak ada jalengko. Yo, ba pelih seken to. Iya. Asik. Ba pelih misi merekak. Ding. Ngebuat tatapang sukir. Ngecil yang ngebuat kepie. Yang widai. Yang bakti. Oh. Oke. Ada gedé, Ci. Pantes berdua mana si kotak. Man. Papat ngisi, papat, papat ngisi kéné gong, gendora, klenang, klentong. Siah, dua mana si kotak? Kemudian bungut si kecuh aja dada. Sini aja bungut dada lah. Dona kéto, ira. Si yang demen semangat dari pemuda luar biasa. Tut. Wih, gelu. I like you, I like you. You is beautiful, slem, yes. Ada. Wih, cina melengah. Putih. Adi lucuan ci ya, ci. Ngoyong-ngoyong ci, alih ngomong deh. Aduh, né bersemangat, nah, kalau rajin, beci kéné generasi muda semangat né, raga, rajin badi ilmu. Oh. Semangat, kéné bangsa persatuan luar biasa antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan, membangun Pura Dalem dan membangun yadnya yang luar biasa. Dari hal yang berbeda menuju persatuan, itulah persatuan kita yang harus kita jaga dan kita pertahankan. Mani takon iki ada limo kején. Karena kan, kenapa bisa jadi satu? Ya, karena memang kita memiliki prinsip. Karena ada dua dulu. Kenapa? Siapa duluan? Siapa duluan? Orang. Nih, nih, nih. Apa? Iya. Udah. Bapak, Pak, Bapak, Pak, Bapak, Pak, Pak, bos, kaget benten kerauhan, sampun bareng ngambil nih. Ada kita. Ya, Pak, oh iya, nih. Egen, pecalang. Lagi pecalang. Iya, pecalang. Ini aku cocok gede. Itu kayu sodok. to. Hah? Kayu sotong. Kayu sotong. Cenik tapi katos. Lu kadén ci. Yén cang mijuk kerauhan kéné, bacang. Ci orang-orang kerauhan, wéh. Lo belajir, mancing ada ci anu nang kerauh ada ci. Kenapa harus bisa kerauhan? Kenapa? Karena ada yang datang. Makan kerauhan. Ini maksud ci ngomong. Man, saya ada datang, yang kerauhan. Siapa yang mendatang yang kerauhan itu? Siapa? Tuh, yang datang itu. Yang merauh dia. Aku tidak. Bungut ci ulah gedé, Bang, ngenah ké bener tuh. Berarti yang di bandara, misalnya di bandara Ngurah Rai, berarti pesawat teka, berarti kerauhan Ida Betara kapal terbang. Iya. Kenapa kapal terbang itu disebut Betara? Karena tumpal Yang pesawat orang ci Betara. Lu orang dong. Karena, ih, ya Betara orang. Lengah nih. Sudah nepuk kapal terbang di Betara. Secingké. Ijo tuh pesawat dari Betara lebih lengah sini. Yugané kan ada misalnya kalau berangkat kapal. Apa? Ke kapal sepiar. Sepiar. Berangkat, berangkat, berangkat. Pesiar. Pesiar. Woi. Lu sahabat tancap. Si ginjalnya sing ada tuh. Dia pecalang na dengki. Bang, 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 tuh, bang, tuh, bang, tuh. Nah. Eh, bang, nih, klepon tuh ya, bang. Nah, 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 tuh, tuh, tuh. Cek, cek. Apa kan umé jelek-jelek kéné mah. Ulek kan. Kapal sepiar. Pesiar. Ini berangkatnya. Adin cie kan sing ci berangkat. Adin cangé berangkat, cang matakon nya berangkat. Nah. Ajak ke Tuban. Oh. Begitu ke Tuban, sot. Mé, adi ba menék kapal gitu. Cén, cén, turun, turun, mau kabar. Cén, cén. Oh, Betara ngenah. Oh, kan Betara kapalnya. Kecumut emang. Sing masukné kéto sing. Ah, iya, iya. Jak nyungsep, nyungsep. Ada pokok bahagia hidup. Di apa tuh? Di sini tumpek sing odon yo di Kelar Sanga nomor 9 kan? Ya, terus orangnya nyusup pengliak, nyusup. Gua kencang banget, nggak ada orang. Eh, nak jani nyatuang calonarang harus nyatuang pengliakan. Pengliak apa? Angkala jani di Kalidasa benyah gumi. Hah? Angkala ngawin di Kalidasa itu benyah gumi to, Bang Ji. Apa satu nih? Ih, Nyi Rimit. Sebelum balik film Nyi Rimit. Masih tayang di bioskop bulan Februari sampai dengan Maret. Sing dadi lima sing Nyi Rimit. Mau kadung biasa kéné. Tuh, lagu otomatis yén kéné-kéné pelih nyanan, yén kéné-kéné pelih nyanan kéné. Nah, nah, nah. Lo bakal Kalidasa benyah. Benyah, bakal. Benyah kadang ngerana. Kacau. Oh, ini dajan umahé bisa ngeliak. Nah, awak kucing. Dah, awak baju kéné, bo jaman melih pidan, demen, demen mempisuna. Men. Ané sing tepuk, dah awak aku ngomong. Raga man tugas, boleh demen desa, selah malu. Nah, gitu orang aja. Iya, Ci. Baru orang sing bukti sing ada. Mungkin ke carané? Jadi selah malu. Nah, selah takon, takon, nyén sebenarnya benyah gumi Kalidasa. Biar kandi bakat, ya madeng. Ayo, ayo. Hei, jalan. Nah, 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 nah. Saat, satu. Udah, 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 padun. Enak pada lumampah. Ya, inggih, inggih, sairé. Paparengan. Ayu anunaning pariat. 14 Februari. Ya, kemarin.